Tassa kiisami sivisuumik live-inngissinnarlunga maannakkut misileqqilaassavara. Maannakkut Naleqqap hjemmeside atorlugu misilippara. Una aaqqilaariarlugu isiginnaartunik ersittoqariarpat, isiginnaartoqaleriarpat aallartikkumaarpunga. Teknikkitaa iluarsaatilaariarlugu. Taava aana. Iluarsagassaqalaartartorujuugami. Ilinniaqqittariaqassavara aasiit. Taava. Qanoq una. Aluu Pavia Geisler tikilluarit, Qasigiannguit torrak tassa. Aqqalu Sivertsen Sisimiut tassa ilanngutillattaarput. Jakob Zachariasen Narsaq, Katrine Petersen Paamiut, Nukannguaq Svendsen Sorneru, Kununnguaq Blüthmann Ilulissat, Isak Josenius Nuuk, ersinnaveertut soormitaavaani iluatsinnaveerpara. Tassa delertaarsinnaavarsi Naleqqakkut maannakkut aallakaatitsinera. Aamma Kullunnguarmi nassiussillattaariarussi. Ima iluatsinnerusinnaassaaq. Una iluatsinnaveerpoq. Iluatsikkiartorusaarpoq aatsaat. Per Andersen, Nuuk, aappilliullugu, ilaa tassa silak qaammariartorpoq, tassunga singerlavugut. Tassa nunaqqaterput maani Nuummut nuunnikuuvoq, assiliillaqqissorujussuugami assiutai atortarakkit nuannivittarput, arsarnerit aamma nuannersorujussuarmik assiliortortarpai. Tasiusaq Karl-Erik Danielsen. Tassa likertaarsinnaavarsi, aamma delertaarsinnaavarsi, taamaalilluni oqallinnaq qaqikkusutat, eqqartorusutat aamma qaqilerneqarsinnaassapput. Aamma soorlu takusinnaavasi suminngaanniit malinnaanersusi allattallaarlugit inissisimasorpassuupput, sungiusimasorpassuugami livernermut malinnaanermut malunnartorujuugami ilikkariartortoq suminngaaneernersoq. Taava takusinnaanersoq ataani allaqqasoq suminngaanniit malinnaanersoq allanissinnaagissi aamma nutaartaasa. Taava Karl Fontain Sisimiut, Sali Josefsen Maniitsoq, Vitus Jens Ige Igaliku, Nikolaj Jensen Saqqaq, ilisarnartorpassuit. Ingerlatilaariarlugu, likellattaarlugu, delillattaariarussiuk ilanngussoriarpata. Soorluuna ajorpallaarunnaassasoq. Kunuunnguaq. Iluatsikkiartorpoq. Tassa aallartinnissannut piariilivippunga. Aana. Taava Katrine Petersen sumigeeq. Ilaqavaarpalussimassaaq. Peter Davidsen. Sumiiffinni allanngikkaluarlugit ilaasa atisallaannartarpaat, tassa sumiiffinngorsoq allalaartarussuaq aamma ajunngilaq. William Lyberth, Nuuk. Kullun takutillunga allassimavaa. 2 minutsit utaqqeqqilaariarlunga aallartikkumaarpunga tassa. Unnummut naatsorsuutigaara isiginnaartut apeqqutigerusutaat aallaavigissagikka. Christian Jeremiassen, tikilluarit. Apeqqutit aallaavigalugit saqqummiisarumaarpungaasiit taakku paaserusutaat sumiiffikkaartumik anngukkusutasi. Taavalu uanga aamma soorunami politikkikkut killiffipput pillugu aamma saqqummiussaqarumaarpunga. Tassa 1 minut qaangiuppat aallarnisalaarumaarpunga, aallartilluarumaarpunga. Inerfissannguanik tigusilaariarlunga. Carl Louis Filemonsen, Kangaatsiaq. Nikolaj Klaas, Sisimiut. Lina, Ilulissat. Aamma Mikkel Filemonsen, Kangaatsiaq. Atammik Anguteeraq Tsetsen. Sineriappunaas tamaat. Isorartoqisoq. Atortorissaarutit atorlugit tassa taamaalillutit sumut tamaat siammartipallattartut nuannertarpoq. Stephen Johansen, tikilluarit Sisimiut. Tassa tamassi tikilluarussi apeqqutissaqarussi tassa. Nassiutillattaarsinnaavasi apeqqutissasi. Taava apeqqutissasi nassiutillattaariarussiit taava qiviallattaarlugit malinnaaffigissavakka. Johansine Abrahamsen Paamiuniit. Takuuk aamma naalagaaffeqatigiiffitta avataaniit. Danmarkimi Aalborgimi René Svendsen tikilluarit. Unnukkut unnuaq qaangilaaraat taamaalilluni aamma peqataasoqarpoq. Immaqa aallartilluaannarutta ilaa. Tikilluaritsi tamassi qangami. Tassa oqarnittut delertaarsinnaavarsi ullumi suminngaanniillu allattaarlugu taanna oqaatigisariaqarpasinngilarluunniit ilanngussortut tamarmik malunnarpoq. Allallattaagaat aamma Mads Mathiassen qujasarilaartarami Hawaiiminngaanniit. Immaqa Kalaallit Nunaat Hawaiivianinngaanniit peqataavoq. Taava Huk Karl Uip talittarfiit suli umiatsiaararsortut akiliisalerniarpaat. Ja tassanngaanniit immaqa aallartilluaannarsinnaavugut taanna aamma tusagassiuutitigut annertungaatsiartumik sammineqangaatsiartoq malunnarpoq aamma politikkikkut kialaartut kissalaartut ilagivaat eqqartorneqangaatsiartut. Tassa 2015-imi inatsit atuutilernikuuvoq Sikuki Harbour pilersinneqarnera ilutigalugu avataanut attartorneqartoqarmat selskabinngoriarlugu selskabit siulersuisui akissarsiakitsuunngitsut siulersuisoraluit akiliussaaffik annertoorujussuaq tigunikuuaat taamaalilluni atuisut akiliisalernikuupput sineriak tamaat nassiussisartut maluginiartassavarsi Sikukimut akiliuteqartoqartarpoq aamma suminngaanniillu Qaanaanit Qaqortormiininngaanniit Upernavimminngaanniit Kujataaninngaanniit nassiussisoqaraluarpat tapeeqataasarpugut. Kisianni uagut Naleqqamiit taamatut aaqqissuussineq aallaqqaammut 15-imili akerlerilluinnarlugu siulittaasutta Hans Enoksen oqariartorfiginikuuaa inuit atuisut kaasarfiini aallartuarneq inuit inuuniapiloortut nammassinnaasaat killeqarmata taamatut aningaasalersuineq millionilikkaani inoqartutut periutsit selskabiliorluni atorneqartartut nunatsinni naleqqutinngitsut atorluartarnerat naleqqutinngimmat sakkortuumik akerlerineqarnikuuvoq. 18-imi qineqqusaaratta soorunami aamma taanna inittuvoq ilaavoq kisianni eqqartorniarneqarnerpaat ilaginikuunngilaat. Kisianni Inatsisartuni 18-imi qinigaagatta naalakkersuisoqatigiilernermi aamma taassuma aaqqissuisoqarnera neriorsuilaasi ilaginikuuaat. Kisianni naluneqanngitsutut mittarfinnut siunnerfeqarnitsinni 2200 meterimik allaqqasoq peernera ilutigalugu oqarluta naamik inuiaqatigiinni sunniutissai ammanerusumik eqqartuiffigisariaqaripput ilutigalugu taakkartuigatta oqassineqarluta pigatta sunniuteqarniaraluartut tusaaneqarniarnata taamani inissisimagatta Hans Enoksen Inatsisartut siulittaasuusoq taavalu aamma Pele Broberg Naalakkersuisuni inissisimasup taakku issiavii, ilaatigut issiavik kialaartunik taaniarneqartartut. Nammineq salliutinnatik qineqqusaarutinik una inuit tunaartaralugit siunnerfiginikuusaat aallaavigalugit tunuartariaqarsimavugut naalakkersuisooqataasinnaannginnatta. Tarnerput, uummaterput, suliniarfigut Hansi siulittaasutut Enoksen oqartarneratut tunisinnaannginnatsigu issiavik kialaartut tigummiaannarlugit pilliuteqartut tunuarsimavugut taamani. Taamaammat illuatungiliuttutut Sikuki Harborimut tunngasut qaqilertuartarsimavagut soorunami illuatungiliuttuulluni killeqartarmat. Imaannaasimanngilaq anguniarnera. Aamma sineriammi siammaseqisumi nalunngilluinnaqqissaaratsigu talittarfeqarnikkut aalisartunut naleqqutinngilluinnartumik inissisimavugut. Sisimiuni tattoqipput. Sumi tamaani sineriammi inissikkaangatta angalaartartusi takusinnaavarsi Ilulissani tattoqillutik takornarissat tulaffissaarullutik taakku salliutinneqarlutillusooq aaqqissuussiffigineqartarput niusarfissaat atuisut portusoorujussuarmik utoqqannguit majuartarfikkut nangiarnartorujussuarmik pitsortuttut ingerlasariaqarnissaat assigiinngitsut taakkartoqattaartarnikuuagut taamaammat akisussaaffik annertooq qiviaraanni nunatsinnut inuinut naleqqussaqqiinnarlugu aserfallatsaalineq qiviaraanni maannakkut 270 million, 300 million missaaniilernikuuvoq nutarterinissaannarmik killiffeqarnermi. Taamaammat 300 million tungaanut taakku aningaasat amerlaginartorujussuugaluarput. Kisianni taassuma takutiinnarpaa ukiorparujorujussuarni amerlavallaani sumiginnagarpassuit taanna ilagiinnaraat. Taamaammat uagut naalakkersuisooqatigiilersugut taanna suliarpassuit nutartertariaqartut ullutsinni naleqqussartariaqartut ilaattut pinngitsoorani tulleriiaarinikkut anguniagaqarfigalugu inissiffigisariaqaripput. Tassa naatsumik oqaatigalugu ataatsikkut tamaat aaqqinneqarsinnaanngilaq, tulleriiaarinikkut ingerlattariaqassapput inuiaqatigiit ineriartoqqinnerat ilutigalugu kisianni nutartertariaqarput. Kisianni inuit kaasarfiini aanagit qitiusumiit aningaasat tulleriiaarinikkut aaqqissuussillaqqinnikkut politikkikkut tulleriiaarilluta taakku aningaasalersortariaqarpagut. Inuit akileraarerput selskabit aningaasatigut tunniussisartut annertoorujussuarmik inissisimareerput. Taamaammat inuiaqatigiit aningaasatigut akiliutigereerai atorlugit uagut aaqqikkusuppugut qaavatigut inuit kaasarfiini aalleqqinnata. Tassa Nuummi saaffiginnittartut umiatsiaararsortut angallataatillit ilai ukiumut angallateqarnermikkut 50.000 tungaanut aningaasartuuteqartarput. Tassa akileraarutip qaavatigut akileraartinneqarput. Taannalu sineriammut siammarniarneqarpoq. Sisimiunut, Ilulissanut, nutarterineq ilutigalugu Sikukimut, selskabimik pulanerat ilutigalugu tassa umiatsiaararsortut angallataatit mikinerusunik tunisinermilluunniit tulallatsiarnermini akiliuteqartalernissaat, tulassimasarnerminni ukiumoortumik, ukiup affakkaartumik nassinneqartartut maannakkut Nuummi ilai inissisimapput. Taakku 50.000 immaqa oqartoqartaraluarpoq suunngillat. Ilanngaatitut atorsinnaareerpaat. Aap, kisianni nalunngilarput nunatsinni aalisarnikkut inissisimanerput qiviaraanni pingaartorujussuarmik inissisimagami aalisartut aningaasarsiornitsinni pingaarnerpaaginnartut kisianni suliffissaqartitsilluni kisianni kaasarfiit aallerfigiuarsimanerit Naleqqami uanga sakkortoorujussuarmik unittariaqartoq politikkeqarfigiup maluginiarneqartarpoq. Ilaanni sakkortuallaamik isummersortartugut allaat oqaatigineqartarpoq. Taamaakkaluartoq nikalluunnagu tassa taakku kaasarfiini aallertuarneq soorlu KNAPK-mut 1,5 procenteertarput. Qaleralinnik nakitsuummat 5 procenteertarnikuupput. Suli qaffaqinneqaqqinnissaa eqqartorneqartaqqinnikuuvoq, taanna uanga peerniarsaralugu 18-iminngaanniit peerniaraluarlugu naalakkersuisooqataaleratta 1 procentimik 4 procentimik apparput neriorsorneqarlutalu qinigaaffiup iluani appariartorneqarluni peerneqassasoq. Salloqittagaaginnarsimalluta pigaluarparput kisianni qineqqusaarnermi Inatsisartuni kingullermi sassaqqinnitsinni maluginiarparput partiiarpassuit malikkaatigut Siumukkut Inuit Ataqatigiit peertariaqarluinnartoq. Naluneqassanngilaq aamma eqqaamaneqassaaq. Aningaasamik inatsisissaq tikinneqarmat siullertut peerneqassanngilarooq. Kisianni uagut pinaaserpugut, tamaviaarpugut, qineqqusaarutigut pimoorukkatsigit pillugu kiisami peeqqaaq. Tassa naaperiaasoqarpoq 21-mi 22 peraallarneqarpoq. Aamma 23 tamaviaarusiiqqittariaqassavarput. Aningaasatigut, aningaasamik inatsimmi inisseqqinnissaq ukiuni tulleriinni uagut ilanngukkaluaratsigit 23, 24, 25. Tassa ataavartumik siunissami eqqunneqaqqittussaanngitsutut uagut inissikkusukkaluarparput. Kisianni oqartarnitsinni ilaasa ajorisaraluaraat sisamaannannguakkuluulluta taanna anguarput tamaviaaruteqarnitsitut isumaqatiginninniarnermut aningaasamik inatsimmut tunngatillugu. Taamaammat aamma neriuppunga qineqqusaarutaanikuummat uani aningaasartuutaat apparsarneqarniarlugit qaleralinnik akitsuut aamma 23 aamma atuuteqqissanngitsut siunissamut atuuteqqittariaqanngitsoq. Taava aningaasartuutaat soorunami aamma ulluinnarni ingerlaavarmata angallatinut, orsussanut, atortunut, inuit ila oqartaramik ila akileraannginnerpaareerpunngooq aalisartut. Kisianni ilumooqqissaannginnami aningaasartuutit ilanngaatigisaramikkit appasinnerusumik akiliigallartinneqartarput namminersutut ingerlasimagamik, taava ukiut naagaangat naatsorsueriarluni akiliissanersoq imaluunniit utertuussanersoq aningaasartuuteqarsimaneq aallaavigalugit inissiffigineqartarpoq. Taamaammat aningaasartuuterpassuarnik qaavatigut ilioraajuartoqartarmat uagut isumaqatiginngilarput akitsuusersuilluni taamatut qaavatigut nammakkeeqqinnissaq, kaasarfimmi aalleqqinnissaq. Taamaammat naalakkersuisooqatigiinni inissisimanitsinni aaqqiaginnissutaasumik siunnerfigisaraluarput oqariartuutigineqaqqimmat isumarput ersarissorujussuarmik anneqqipparput, naamik isumaqatigiissutiginikuuvoq, siunnerfiginikuuarput Nuummi akiliisarnera immikkoortitaanerat atorunnaassasoq, taanna aamma sineriammi atuutissanngitsoq. Taamaammat politikkimi noqorunneq tassunga tunngasut ingerlaqqittariaqassaaq. Kisianni Nuummi maannakkut atuutereerpoq aamma innarliingaatsiaqarpoq umiatsiaararsortunut angallataatigut, taamaammat taassuma peernissaa kissaatigisorujussuuarput. Sineriammut uagut peqataatilluta siammannginnissaa kissaatigilluinnaqqeqqissaarparput. Tassa malugisinnaavarsi sivisoorujussuarmik akiniarsarigia, assigiinngitsorpassuit tamaasa aqqusaartut, tassa umiatsiaararsortut angallataatillit uagut Naleqqami uummammioqarfigisorujussuugatsigit, taakku neriuppunga isumakkiilaassasusi takilaalaarlugu akissuteqarfigilaarakku apeqqut ersarikkaluartoq. Naamik, akitsuusersuisoqaqqissanngilagut peqataatilluta Naleqqamiit, taanna piumasaqaarput aamma paasineqassasoq neriuppugut. Taava Pernille Lange, nunaqarfiit ineriartortinneqarniarpaat aalisarfissuarmiilluni inissat amigaataanermut nuukkusuttut amerlammata. Tassa apeqqut ersarissorujussuaq. Qinersisoqalernerit tamaasa nunaqarfiit orpippassuaqalernissaanilluunniit immaqa neriorsuisoqangajattaarpoq, neriorsuutit imaaginnavittarmata. Kisianni aningaasanik inatsit tulleriiaarneqaleraangat kingullerpaajusarput, inerisarneqarnerat kingullerpaanngortinneqartarpoq. Milliardilikkaanut aningaasaliissutit imaaginnavittut ilungersuutigerujussuanngikkaanni taakkununnga sunniutigisartagaat killeqartorujussuusarput. Nammineq illuliat taamaammat Naleqqami uagut aamma tamaviaarutit ilagivaat, ukioq mannamut aningaasanik inatsimmi tamaviaarutigalugu iluatsinnikuuagut, kisianni inatsisitassai corona peqqutaalluni allarpassuillu atorfinittat peqqutigeqattaaramikkit, toqqammavissaa suliarinera sivitsortoorpoq, aamma ungasinngitsukkut apersuutigivarput suliariniarlugu inissisimaffigivaat, ukiamut allaat imaassinnaasut allaat tikissinnaanera taakkartorneqarpoq, taanna uggornarpoq, kisianni malersortuarparput, taamaammat nunaqarfinnut ineriartoqqinnermi illorput 2000-it naleqqulluinnartut, qangatuut 95 5 atorlugu, tassa 5 procentimik nammineq akiliilluni nalinganut, taava 95 procentitaa taarsersorlugu taarsersorneqartussaanalu erniai qitiusumiit ukiut 20 nalikilliliartortarnera inuup ukiut 20 qaangiuppata pigilertassagaa taanna aqqutissiuupparput. Taava inuutissarsiutaasinnaasut periarfissat assigiinngitsut aamma siunnerfigineqartussat naleqqunnerusut taakkartortarpaat, soorlu maluginiarneqartassaaq Kalaallit Nunaat tamaat ataasigut isigalugu Kangersuatsiaq assersuutissaqqittorujussuummat assersuutigisarpara. Selskabersuit pissaanilissuit fabrikkiat matunikuuaat ukiut 2025 tungaanut ukiorpassuit qangaammalli qaleqalinnik tunitsiveqqusaajunnaarlugu tunisimavaat naleqanngitsumik. Tassa nunaqarfinnguup uummataa peerneqarsimavoq sineriammi allami inerisaasinnaaneq selskabit periarfissaat kisimi aallaavigalugu inissisimaffiuvoq taamaammat nutaamik eqqarsarluni naalakkersuinikkut maannakkut suliaqartoqarpat periarfissaassuusinnaanersoq pissanganartorujummik ingerlatsipput kisianni corona allallu aallaavigalugit inissisimaneq aammalu aningaasalersueriaatsit kommuninut inissinnatik qitiusumik aqunneqarnerat aporfeerarpassuit ilagivaat. Uanga Naleqqami kissaatigisimagaluarparput inuutissarsiornikkut siuarsaaqqinnissamut taakku aningaasaliissutaasut kommunimut agguarneqassasut taakku kommuni nammineq qanitarinerullugu taakku sukumiinerusumik nammineq atortassagaat. Kisianni taanna uniffiginagu periarfissaasinnaasunut jaasissoqarnera taanna nuannerpoq aamma neriunartorujussuuvoq. Aamma meeqqeriveqarnikkut kommuni akisussaaffigilaat soorlu avannaani qujanartumik aningaasaliilluarput nunaqarfinnut illut sulliveqanngitsut aamma ukiorpassuit sumiginnagaasimasorsornerup ukioq manna pilersaarusiorlugu titartarneqarluni inissisimaffiuvoq ungasinngitsukkut nunaqarfimmut angalasoqarpoq. Titartarnera ilutigalugu inissisimaffissaa qulaajarneqarluni. Ullut marluk nunaqarfimmiittussaalluni. Taamatut suliaqartoq sapaatip akunnera sinningaatsiarlugu angerlarnaveerluni qulimiguullit teknikkeqattaarnera peqqutigalugu sila ajortittarnera peqqutigalugu tikinnaveerluni pillarluni maannakkut Ilulissanut qullersoqarfimmut imminut suliffigisaminut uteqqinnikuuvoq. Tassani malugeruia aamma nunaqarfinni angallannikkut qanoq ilungersunartigisumik aaqqissuussisoqarsimanersoq. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit akitsornikuusut tassani aamma imaannaannginnerat malugineqarpoq. Taamaammat Pernille Lange aap nunaqarfimmiut tassa oqaasiinnaanngitsumik timitalimmik taakku piorsaaffiginissaat pingaartorujussuuvoq. Tassa kulturikkut aallaavigut aamma inuuniarneq avatangiisit tunniussinnaasaannik nunaqarfinni ajornannginnerulluni inissisimammat nammineq pilersorneq annertoorujussuunnginnerani taakkuupput aamma kinguaassiornerusut tassa meerartaartarnerupput illoqarfissuarmiut meeqqerunnaarlutik kalaallit ikiliartulernissaannik killiffeqarnikuupput allaat taamaammat nunaqarfiit inerisaqqittuarnissaat pingaartorujussuuvoq inuiaqatigiinni pinngitsoorsinnaanngilagut nunaqarfeqarluta nunaqarfiit ikiliartussappata. Taava Inu Petersen, 8.13. Alluutippaani fabrikki mateqqaanermut inuit suliffissaqartinneqanngimmata ikiorsiissutinik pisartagaqartariaqartut. Tassa soorunami ikiorsiissutinik inuit ikiortariaqartut pisariaqartitsisut kiassarlutik arlaanni ulluinnarnilu immaqa taaneqartartunik perlernaveeqqutinik tunineqartarnera taanna inuit pisinnaatitaaffiini aamma ilaallutik periarfissaqanngippata ammasussaavoq kisianni suliffissaqarnissaat taannaavoq pingaarnerpaaq. Ilumoorpoq Kujataani Alluutipaa nunaqarfiit angisoorujussuunikuuvoq allaat illoqarfigisaat Ittoqqortoormiit illoqarfiit taaneqartaraluarlutik Alluutipaa anginerunikuulluni inissisimanikuuvoq. Uummariilluni ingerlanikuuvoq raajarnianut fabrikkeqarallarmat taamaammat Kujataani periarfissarpassuit ilaasa aamma inerisaqqinneraatigut taakkuupput arlaatigut alloriartinneqaqqissinnaasut. Uani Kujataani aatsitassarsiorsinnaaneq ilaasa isumaliorfigisaraluaraanni nunatta annertoorujussuarmik iluanaarujussuarfigissagaat taanna uagut taamaatinnikuusarput kinguaatsinnut tamakkiisumik iluanaarutigisinnaanngorlugu inissippat siunissami 75 millioner qaangiaraangamik qallunaat naavitseqatigisartussaagatsigit sinneqartoorutinik taakku kinguaatsinnut mingutsitsiffiunnginnerusumik piiarneqarsinnaanngorpata pisuussutit illoqarfimmut qanittut inissiffiginerat politikkeqarfigaarput ersarissorujussuarmik kisianni taartissaanik allatigut arlaannik Kujataani ingerlaartumik aaqqissuusseqqinnissaq aamma Naalakkersuisut eqeersimaartorujussuullutik maannakkut inissisimaffigivaat. Aamma savaateqarneq ilungersunarluinnartumik inissisimaffiuvoq tassa neqi KNI ataani amigartoorfiulluni ukiorparujussuarnik nalunngilarput taperneqartarluni ingerlajuartarsimavoq taanna aamma unamminartumik killiffeqarpoq taamaammat inuutissarsiornikkut qanoq aaqqissuusseqqinnissaq pingaartorujussuuvoq alloriaqqinnissamut aaqqissuusseqqinnissamut. Qitiusuminngaanniit aningaasat inuutissarsiornermut suut atorneqassanersut taanna sumiiffikkaartumik avaqqussinnaannginnarput suleriallaqqeqqinnikkut aallarteqqittariaqaripput. Soorlu siornatigut mandtiimit nunaqarfinni ikiuutinik tunisisinngikkaluarluni nivalluni nunaqarfigissaalluni atorneqartartut ingerlanneqartarnikuugaluarput, kisianni maannakkut inuutissarsiornikkut inerisaaqqinnissami uagut taakkartortakkatta ilagivaat, immaqa naasui taakkuusariaqaraluartut aamma periarfissat ilaattut. Soorlu pisiniarfinni maannakkut aamma iseriagatta kialluunniit takusinnaavaa Islandiminngaanniit panertut akisoorujussuit aalisakkat. Soorlu uagut nunatsinni nammineq tamakku suliffissaqartitsiniarnikkut nunat inuit tulluusimaarutissaanni nioqqutissiarisinnaanngilagut aamma avammut nammineq nioqqutissiaralugu, taamaammat periarfissat assigiinngitsut taakkartorneqartut inissisimaffiupput. Hans Jonathansen. Attaveqaatit kipeqattaarpugut assut. Uatsilaarlunga nukappiaraatinnguaq qujanarsuaq ikiulaariarlugu. Utoqqatserpunga. Tassaana sarfatortumik anartarfittaarnikuugatta nukappiaraatinnguatta suli nalornilaartaraa filterileriarlugu naammassigaangat tooraanni tassa ataanukaarluni ikuallattarami. Taava ikuallarusaarnerani allamik ilaneqarsinnaagaluarpoq, kisianni 3 tiimit tungaanoorsinnaasarami ilaanni ikuallannera annertuallaarsimappat. Taava filterileqqinnersaanni nalornissutigilaartarami ikiupallalaariga. Taava Katrine Petersen, meeqqerimiittuutillit nersorpakka qaammammut taamannak akiliisartut. Noah pingaarmat ilaannilu qaammat meeqqaniinnaq ajortut. Qanoq issava akiliisarneq? Imaassinnaanngilaq peqanngiffii imaluunniit napparsimaneq sivisinnaasarami, soormi peqanngiffii akiliineq appartittarinikkit. Tassa taanna aamma eqqartorneqartarnikuuvoq, kommunit ilaasa soorlu maannakkut atortarpaat decembarimi akiliuteqartannginneq, aamma ilaasa aasakkut ferianut nalaani akiliuteqartannginneq, periarfissat assigiinngitsuusinnaapput. Kisianni akiliutigisartagaat aallaaveqartarami qaammammut sulisut aningaasartuutaat, meeqqerimmik atortut, nerisassat, ulluinnarmi ingerlatsinermut agguaqatigiissillugu meeqqat amerlassusaat tigummisinnaasat aningaasartuutigisat pilersaarusiorneqartarami. Taavalu inuit isertitaqassusaat naapertorlugu aamma tapeeriaatsit assigiinngitsut aamma inatsit qitiusumiit aallaavigalugu akiliisarnerit akissarsiakkaat tamakkiisumik akileriarlutik akissarsiakinnerit annikitsuararsuarmik akiliisarlutik ilaalluunniit akiliinngingajattarlutik aaqqissuunneqartarput. Kisianni naleqqussartuarneri taakkuupput ukiut tamaasa aamma eqqartorneqartartut qitiusumiiginnaanngitsut aamma kommunalbestyrelsimi annertusutissaa qaffassanersoq naleqqussaaffigineqaqqissanersoq. Taanna eqqarsaatissiissut innarliisarnerat annertoorujussuarmik aamma ataavartumik eqqartugassaqqippoq, nalilersueqqittartariaqartussaavoq. Nunatsinnimi meeraqarneq imatut akisussutigilersimavoq, ila meerartaartartut ikittorujussuanngornikuupput. inuuniarneq akisoqimmat, meeraqarneq akisoqimmat, meeqqat akissarsiat akunnattumik isertitaqartut tapiit tamaasa annaagaangamikkit meeraat tapisiaqarasut meeqqavimmut tamakkiisumik akiliuteqartut. Aningaasartuutit pavunngarujussuaq pisarami nioqqutissallu inuuniarnerlu akisorujussuulluni taamaammat tupinnanngitsumik killiffeqartarput inuiaqatigiit nalilersoqqittariaqartut ilagilluinnarpaat taanna pingaartorujussuuvoq soqutiginartorujussuuvoq qaqilerneqarpoq. Ilaqutariit nukittuut toqqissisimasut inississappat taava sumiittariaqarpa taanna politikkikkut nalilersugassat ilagilluinnarpaat. Sulisartut taava Huk Karl Ove, 8-16. Sulisartut ilai marlunnik suliffeqartariaqarput, qaammammut akiliutissatit inuussutissassit akilertariaqartariarnikku pillartarpaat sulivallaaqaatit ukiumut pillarlugulusooq saniatigut tapertarlutit apeqqut ukiumut akunnattunik isertitaqartuulluni sulerusunnaqaaq. Tassa taanna aamma pingaartorujussuaq Naleqqami nalilersorlugu sukumiisumik eqqartoqattaagatta ilagilluinnarpaat. Tassa inummut ilanngaat ataasiaannarlugu atorsinnaavoq saniatigut suliffeqaleruit taava tamakkiisumik taanna akileraartussaalluni ilanngaatitaqarnani inummut. Taamaammat aamma piniartut, aalisartut, namminersortut eqqarsaatigigaanni allaffissornerusuit atortarparput, piniartut aningaasartuutaat tamaat peeraanni agguaqatigiissikkaanni 23 procentimik inissikkallartarput, imaanngilaq 23 procentiinnarmik skatsertut aningaasartuutaat annertunermik ilanngaatigigamikki, isertitaat annikitsut akileraarutitassaanik inissittarput. Taakku uagut eqqarsaatersorfigisaraluarparput taamatut akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnikkut inuit sulinerunersaat kaammattuutigalugu immikkut ilanngaat aaqqiivinngaluarlugu akileraarut tamanut apparsinnaapput assigiinnerulerlugu. Taava marlunnik pingasunik sisamat suliffeqaraluaruit immikkut akileraarnerusutut inissittarneq. Islandimiut qiviarutsigit ukiorparujussuarni aaqqissuussisimanermini tamanna atortorujussuugaat. Ilai qaffasissumik atorfeqaraluarlutik takornarissap nalaanni assaat pisariaqartinneqarmata qaffasissumik inissisimaluarlutik unnukkut asaallutik inissisimasarput. Nalunnginnamikku ilanngaatitut uagutsitut aaqqissuussaanani akissarsiunik ilanngaanneqarujussuarnitit inissiffiussasut. Taamaammat qaqilikkat Huk Karl Ove pingaartorujussuit taanna aamma ilaattut oqaatigisariaqartut ilagivaat. Attavia aaqqilaartarlugu. Taava Nikolaj Jensen. Apeqqutiga toortoorlugu naannginnakku. Nassiussarsiartortarneq, qanorooq, nassiussarsiartortarneq. Soorlu Saqqamiit Ilulissiartariaqarpugut sinerissamut nassiussassanik, tamanna aamma nunaqarfinnut atuutilerneqartariaqarpoq. Nassiussiartortarneq. Tassa nunaqarfinnut pajuttoqarnerani nassiussineq ajornanngittussaagaluarpoq. Immaqa Mamafart. Naluara sumik pisimanerpat, ersarissalaarakku. Suna pinera tassani akisinnaassuara. Hans Jonathansen, aalisartut umiarsualivinnut akiliuteqalersinnaanissaanik Inuit Ataqatigiit piumasaqaataat akuerinngilarsi. Naalakkersuisooqatigiinnermi tamanna sunniuteqassanngila. Tassami naalakkersuisooqatigiittussanngoratta suliat tamaasa allattorneqaqqissaanngikkaluarluta taakku siunnerfiit aaqqitassat ilaattut qaqinnikuuarput. Aaqqikkumaarparpummi isumaqatigiinnikuuvugut taamaammat attapparput taanna siunnerfiginikuusoq. Soorunami taamatut naalakkersuisooqatigiinni inissittarneq suleqatigiinnermut peqqinnarpaajunngilaq, kisianni aamma siunnerfeqaqatigiinnitsinni maannakkut oqaloqatigiinnerit ingerlattaarpagut, taava siunnerfiit assigiinngitsut oqaloqatigiissutiginerullugit allattoqqissaarlugit inissinnissaat aamma kinguneqartippaa tamanna. Tamanna tamanut ataqqeqatigiiffiusumik inissippoq aamma siunnerfeqarnitsinni. Kisianni naalakkersuisooqatigiinni tassa partiit uagut Naleraq siulittaasutut pilersinnikuuaa neriorsuuterpassuit piviusunngoratik puigorneqaqqittartut amerlavallaat aalajangiisumasagut tamaqqissaasa Soorunami angusinnaanngikkaluarlutik pingaarnersiuinitsinni pingaarnerutitagut salliutittarpagut, taakkulu Sikuki Harborimut tunngasut aamma ilagivaat, aamma naluneqanngilaq suleqatitsinninngaanniit pingaartitarigipput, aamma angusukkipput, taamaammat silaannarminngaanniit qaqeriasaagaanngilaq naalakkersuisooqatigiinnut aaqqiaginngissutissamik inissittussaq, kisianni siunnerfinnut aaqqittariaqartunut, naleqqussaqqittariaqartunut oqaloqatigiissutigissagipput aaqqinneqarnikuuvoq, aamma upperaara paaseqatigiittut aaqqissagipput. Taava Pia Gitte Bech, ukioq ataasinngorpoq qinersigatta, sooruna taama nipaatsigisoq, tusagaqarnatalu allat pinngilarsi nualluut. Apeqqut ilumooqqeqqissaarpoq, nualluut, allat pinngilarput nualluut, unamminarsimaqaaq, soorlu sineriammut angalasinnaaneq allallu pinnagit, soorlu maannakkut saqqummertarneri maani ingerlattarnikuusagut siornatigut akuttuallaamik inissisimaffigisimagipput, suaartaatigineqartut malugigatsigit aalajangersimavunga ila malinnaatitsinerusariaqarpugut, killiffiup sumiippat, politikkikkut siunnerfiup sumiippat, taamaammat maannakkut livertarneq ingerlanneroqqilertariaqarlugu uanga siunnerfigaara. Soorunami aamma Naalakkersuisut ilaasortaatitagut aamma liverluni issakkunni inissippoq. Taakku naalakkersuisooqatigiinnermi pituttorsimaneruneq inissisimaffiga aallaavigalugu peqataasarnissaa immaqa akuttunerusinnaavoq, kisianni ataatsimut aamma arlaatigut naalakkersuinikkut siunnerfiit pinngikkaluarluni Naleqqami inissisimanerput aamma saqqummerfigisarumaarpaa. Soorlu nunanut allanut politikki ersarissorujussuarmi Trumpi taamani suli præsidentiusoq nunarput pisiarerusullarmagu qanoq atorluagassaraluarput illersornissamut inissiartorlutik nammineq pisariaqartitsinerat taakkartorneqarmat nunatsinninngaanniit Pele Broberg nunanut allanut sillimaniarnermut politikki ersarissorujussuaq saqqummiukkaluarpaa, kisianni aporfilersorneqarluni uggornaraluartumik inissippoq, allaat Naalakkersuisup siulittaasuata akiuussaaffiup tiguaa. Taassuma kingorna suliniutit soorunami uanga tungitsinniit tassunga tunngasut killeqarsimapput. Kisianni ulluinnarni ingerlatsinermi ataavartumik ataatsimiititaliani sulinerput ingerlasorujussuuvoq. Ataatsimiittarpugut soorlu aningaasaqarnermut ataatsimiivugut 14-ikkaarlugit, taava aamma ataatsimiititaliani allani ataavartumik ataatsimiissutissat takkussuutit ilutigalugu ingerlasoqartarpoq. Taamaammat ilumut oqaatsigisat taanna nipaappallaarnerput maqaasineqarmat tusaatissatut tiguinnarnagu malinnaatitsinerunissarput pisariaqarparput, taamaalilluta aamma inuit ilisimasaqarnerullutik apeqqutigerusutatik aamma apeqqutigisarniassavaat. Aap, nipaappallaarneq poorneqartoq nassuerutigivarput, pikkorinnerusariaqarpugut saqqummilaarnerunissatsinnik. Taava Heinrich Petersen, tusartakkat qallunaat aalisakkanik aalisartortat pisaanik pilluakkalaartut nunatsinni aalisartutsinnut atugassarititaasut ajorluinnartut inuiaat kisimik aallerfigineqarnerat pissusissamisoorpa? Apeqqut. Politikkikkut ukiorparujussuartut ukiuni marluillaanni eqqartorneqarsimasut ilagivaat. Isumaqarpunga taassuma aaqqiiffiginissaanut uani aalisarnermi inatsisissaq tusarniaatigineqarluni maannakkut ingerlanneqartoq aqqutissiorneqarnera aallaavigineq ilagisariaqaraat. Aamma ilumoorpoq niuernerput qalli qallunaat naannaannut taamaallaat Europamut aallaaveqarnikuuvoq ukiuni taamannani. Maannakkut Islandi aqqusaarlugu nunanut allanut niuernerusinnaanerput aqqutissiuunneqaraluartoq inatsisitigut niueqateqarnerput qallunaat naanni katakkuminaattorujussuutinneqarpoq. Qallunaat ilaatigut oqaatigineqartartut nalituut aalisakkat 3 milliarder missaani tungaanut naleqartut Danmarkimi pigaangat Danmarkimi 3 milliardinik naleqartut, 18 milliardinik naleqartut aneqqittartut nalilersorneqartarput. Aamma saarulliit akitullu akia ajorluinnaqqeqqissaartut maani nualluut peqqutigalugu akia apparneqarnerartut qiviaraanni qallunaat naani allanilu kiilumut taamannaanni akeqartut inissikkaanni politikkikkut tassani suliassaqarpugut annertoorujussuarmik. Fødevarestyrelsip nunatsinni nammineq aqunneqalernissaa politikkikkut aamma pingaartitat suliat ilagaat aamma akileraartarnikkut Selskabillu ingerlanneqarnerannut tunngasumik Naalakkersuisut maannakkut suliaqarluni inissisimavoq. Taakku aamma aqqutissat ilagivaat Pele Broberg upernaamut ukiamullu aamma immaqa tassani aaqqissuusseqqilluni inissisimaffigalugu taakku suliaralugu ingerlappaat, neriuppugut tamakku tamarmik politikkimi aporfiusartut eqqartorneqaannarnani timitalersorlugit aallartinneqartut. Tamatuma aporfiusarnera aaqqissuusseqqinnissaa aqqutissiorneqarluni aallartinneqarluni ingerlassasoq. Mads Arla Hartut. Huk Karl Ove, ini attartortumik piginnittussamut isuma suli nammappisiuk? Aa, tassa taanna. Uagut uumammioqarfigisorujussuullugu politikkeqarfipput soorunami. Kisianni oqartarnitsitut sisamaannannguakkuluulluta 12-uulluta suleqateqarluta immaqa ajornannginnerusumik angukasuarsinnaavarput. Kisianni tunniutiinnarfiginagu aamma immersueqataalluta inissisimaffigisarparput. Uagut Naleqqami isumarput aalajangiusimavarput inuit ukiut 30 inigisaminnik akilersuisimasut. Ukiut 30 qaangiunneranni ilaqassavarlugu akilereerpaat, nammineq pigisariaqaraluaraat taanna attapparput, nammanngilarput, attapparput angusariaqartoq. Aamma taamaammat nammineq illuliassat nunaqarfinni sanaartorneq tamaat uninnikuummat 5 procentinngormat akiliuteqariarluta 95 procenti qitiusuminngaanniit akilerneqarluni aamma aallarteqqittariaqartoq. Sakkortuuliutigalugu anguniarlugu iluatsilersutut ipparput, inatsisitassaq maannakkut utaqqiinnarparput. Kisianni uani ineqarneq pillugu aaqqissuusseqqinnermi nalunaarummik suliaqartoqarnera naalakkersuisoqarfimmi maannakkut ingerlasoq utaqqeqqaarusunneqarmat ineqarnermut politikki upernaamut ukiamullu eqqartorneqaqqinnissaa taanna siunnerfigineqartut ilagivaat. Ineqarnermut unamminartorujussuarmik inissisimavugut 7 milliardit tungaanut ingerlasussamut nutarterinissaq, ukiorpassuit isumagiinnarneqarsimanerat nutarterneqartarnatik, ini akisulluinnartut amiilaarnarluinnartumik akeqalersimasut, unamminartut inissisimaffigivagut. Aserfallatsaaliinermut aningaasarparujussuaq atorneqartuarput. Inuit namminneq siornatigut pigissuumik najugaqarsimasut naalakkersuisuunerlatsiarnerma nalaani, Hans Enoksen naalakkersuisut siulittaasuunerata nalaani pigissuut tunioraaneqarnikuupput. Maannakkut avatangiisitsinni angalaaraanni pigissuut taakku tunioraaneqarsimasut aserfallatsaalineqarput, nutarterneqarput, qalipanneqartarput. Nutaanngiliartoratik inuit namminneq pigilernikuugamikkit. Taavalu huslejemik aningaasartorujunnaarlutik akissaqalerlutik namminneq paarivaat. Maannakkut attartortut akissaarullutik igalaanut atortussannguanik aserortoqarpat akissaqarnatilluunniit inissimasut attartortut aaqqittarnerat inissisimaffigivaat. Taamaammat isuma taanna attattorujussuuarput, neriuppunga amerlanerujaartuinnartut paasiartussagaat tassa taanna siunissami aqqutissaasi inuit namminneq illortik kiffaanngissuseqarlutik pigisariaqarpaat, aserfallatsaalisariaqarpaat nalilittut isigalugu kinguaaminnut. Hallo, Pele, tikilluarit. Nipeqanngilatit? Teknikkerniarlugu una pulasoortunga. Ajunngilluinnarpoq. Alianaaravit? Ineqarnermut. Taava Mathias Nuno Nikolajsen. Utoqqalinersiat allit innarluutitillu akilissavai? Naluara suna akilissaneraa tassani pineritit. Uagut utoqqalinersianut tunngasumik aammalu innarluutilinnut tunngasumik ukiorparujussuarnani qaffaanissamik siunnerfeqarneq aamma qineqqusaarnermi peqataaffigisarsimavarput, maannakkut Inuit Ataqatigiit suleqatigalugit alloriarneq siullertut. Allannguineq pivoq. Allannguerusuttoqarmat taakku qallunaat nunaanni tiguartagaat naaperiarlugit ornillugit alloriarneq siulleq atorneqarpoq. Kisianni boligsikringinut allatut aningaasatigut tiguartagaat innarlerneqarlutik illuatungaani tunniuteriarlugit, illuatungaaninngaanniit tigoqqinneqannginniassammata inatsisitaat aaqqeqqaartussaammat juulip aallaqqaataani tigusussaavaat. Taamaammat utoqqalinersiaqartunut politikkeqarniarnerput pitsaanerusumik inissinnissaa taanna pimoorullugu ingerlapparput. Aamma uanga Naleqqamiit soorlu aalisartut taakku assersuutigisartakkatit KNAPK-mi ingammik 5 procentertarput, qaleralinnut akitsuummik 5 procentertarnikuupput, taamatut saniatigut maannakkut 6 procentinngortussamik utoqqalinersiaqarnermut katersaqartussaavoq, procenterpassuit tikikkaanni ingasappallaarami, taamaammat pinngitsaalisamik katersaqartitsisarnera aamma atorunnaarsinneqarnissaat pingaartittorujussuuarput pissakinnerusullu taamatut pinngitsaalisamik katersiunnaarlutik, skattimut akileraarutigut akiliisareernermikkut taanna aaqqinneqassasoq kaammattuutigeqattaarparput angorusullutigulu. Taamaammat utoqqalinersiat innarluutitillu atugaat imaannaanngereeqisut taakku ajornerulernissaat akilissagai uagut perusunngilagut. Aamma malugineqartarsimassaaq akitsuutit uunit tikkusukkatigut nitsinneqarnikuupput. Akitsuutit nappaatinnguinnarlutik tulleriiaaginiullugit qinersiviit kingulliit ukiut qulit qiviaraanni kingumut akitsuutit 100 millionit missaaniissimariarlutik maannakkut 1,2 milliard missaani pipput. Taamaammat akitsuutinik qussuiuarsimaneq, inuit kaasarfiinik aallertuarsimaneq, uagut nuannariunnaarlugu. Takugatsigu inuit nuiniapiloortut akissakilliortut uagut tigugunikku annertunerpaartaat tamaasa suutaarutinngajaavillutik akiliuteqaqqittarnerat akuerisinnaannginnatsigu akitsuutit nitsinneqarnissaat piiarneqarnissaat siunnerfigaarput. Taamaammat tulleriiaarinikkut piiarnissaat unamminartut aamma ilagivaat mittarfissuarnut milliarderpassuit atorneqarput nukissiorfiit aserfallatsaalineqarsimanngitsut taamannaana pisariaqartitsipput milliarderpassuarnik init nutarsagassat pisariaqartitsipput talittarfiit 300 millioner minnerpaamik ullutsinni naleqqussaannarlugit aserfallatsaalineqarsimanngitsut aningaasaliiffiginissaat unamminartumik inissisimapput. Mittarfissuit atulerpata 200 millioner missaani mittarfiit sineriammi annaasassaat, annaasaat immikkut qaavatigut aningaasaliiffigeqqittariaqarnerat aningaasalertorsortussaapput. Taamaammat saliineq, torersaaneq annertoorujussuaq maannakkut naalakkersuisoqatigiit ingerlappaat unamminartorujussuit tulleriiaarisariaqarnikkut qanoq aaqqiiffigissanneripput inissiortorlugit, suliarineqartorujussuupput. Taamaammat unamminartunik inuiaqatigiit killiffeqarnerput aningaasat ilulisoortoqarnani qanoq tulleriiaassaneripput taakku politikkimut unamminartut ornippagut paasissutissat tamakkiisumik tamaasa pigineqaleriarpata. Kiotoqqaat naamik aallerfigineqassanngillat. Mads Mathiassen, qallunaat bestyrelsi tigummigaat taavalu atorfiit qaffasissut. Qanoq kussuipiluttarneri nunatsinni arlaannik iliuuseqarfigerusunngilisigit. Import ApS aatsaat aallartittoq 2019-imi arlalinnik qallunaat nunatsinnut ataasinnguamilluunniit attuumassuteqanngitsut Kim Kielsen akuerinikuusaa nunaqavissut. Tigugaluarukku qanoq nuannertigissagaluarpa soorlu akilinermiut taamatut uagut sooq qallunaanik aqunneqassaagut. Qaffasissumik inissinniaannarunik taakku tigummiarpaat eqqarsaatigineqarsinnaanerluni. Eqqarsaatigineqaannarani aqqutissiorneqartariaqarpoq. Taamaammat Naleqqami ilaatigut immaqa isumaliortoqartarpugut allamiuluartugut, kinaasiorsiortugut. Tassa kina kalaaliugaluunniit maannakkut qallunaat passiani passeqarluta qallunaatut isigineqaratta nunatsinnilu taava kikkut tamarmik kalaaliuppunngooq taamatut oqartoqartarnera uagut Naleqqami ersarinnerusumik inissikkusukkaluarparput kina kalaaliua. Taamaalilluta aamma taperiaatsit assigiinngitsut nunaqavissunut pitsaanerusumik atorneqarsinnaaneranut aqqutissiorniassammat. Kisianni aamma kalaallit namminneq atorneqarnerunissaat siulersuisuni taanna aamma taakkartortuarparput. Qinnuteqaraluarlutimmi misilittagaqarmatagooq tiguneqarsinnaanngillat ilinniaqqoriarlugit ilinniartut allagartaqaraluarput kisianni misilittagaqartinneqanngikkunik taava qaqugu misilittagaqalissagami. Taamaammat taakku politikkikkut pingaaruteqartorujussuarmik aamma qeersimaarfigisatta uagut Naleqqaminngaanniit isigisatta ilagivaat. Soorlu takornariaqarneq ukiorpassuarni millioninik taamannaana tapertuaannarnikuuarput kikkut iluaqutigivaat. Ila nunaqavissut aap ataasiakkaat iluaqutigivaat kisianni amerlanerpaartaasa avataaninngaanneersut. Tapiissuterparussi inuit nunap inuisa akileraarutaat tapiutileqqillugu allamiunut pilluaqataarutissatut inissisimaffigaagut. Aamma aatsitassarsiorneq aporaartuutigineqartaqisarput uagut utsinnut Naleqqamut. Kujataani uagut nunaqavissut aatsitassarsiorsinnaanerat aqqutissiuurusunneruarput sineriammi allamik kalaallit nammineerlutik aatsitassarsiorsinnaanerat siunissamut aqqutissiuurusunneruarput. Ila Maannakkut Kujataani aatsitassarsiortoqaraluarpoq 75 millioner qaangerpagut qallunaat nunaat avitseqatigiissavarput. Aamma Citronfjord maannakkut Tunumi avannaarsuani piiaasoqalerpoq. Aamma oqaatigillattaarneqarpoq iluanaarutissat sinneqartoorutit annertoorujussuupput kisianni akileraartarnikkut sulisut isertitaat kisimik iluaqutiginerussagipput. Taamaammat nunaqavissunut aqqutissiuinissaq aalisarnerup iluaneruppat, inuutissarsiornerup iluaneruppat, pitsaanerusumik aqqutissiortariaqaripput Naleqqami aamma pingaartittorujussuullugu inissiiffigiuarparput. Taava soorlu aamma aqumiut Naleqqami taakkartortuarparput. 70-ikkunni siunnerfigineqarnikuuvoq Savalimmiut nunatsinnukassasut kalaallit aqumiutut ilinniartinniassammassuk. Allaalluni siusinnerusukkut taamaaliortoqarnikuulluni. Ukiorpassuit maannakkut qaangiupput suli ilinniartitsillutik. Kisianni atorfiit taakku kalaallit nammassinnaallutik tigusinnaanngoraluaraat noqqoruunneqarput. Taamaammat Naleqqami oqarpugut nunaqavissut sapinngillat pisinnaapput, aap aallaqqaammut immaqa ikaarsaarfeqarnerminni qitiusumi inatsisiliassarput killeqarsinnaanerup kisianni piaartumik 90 tiimit inissittariaqaripput oqaatigaarput. Ila oqartarput ila 100 procentinngortariaqartoq kisianni maskinmesterit allallu immikkut ikaarsaarfeqartut aaqqiiffeqqaarnissaannut uagut piviusorsiornerusarujuarput Naleqqami 90 10, tassa inuit quliugaangat qulaaluat kalaallit nunaqavissut taakkuusariaqarput, aqumiutut inissisimasut. Taamaammat siamasissumik inuutissarsiuteqartut taamatut aaqqissuussinngikkutsigit imatut saqqummiikkatsitut Mads Mathiassen pingaartorujussuuvoq qaqilikkat qineqqusaarnerit tamaasa qineqqusaarutigiuaqqissapput neriorsuutigineqartuaqqillutillu. Aap taanna anguniarparput kalaalinngorsaaneq siunnerfiginiarparput timitaalu takunngisaannarlugit. Aaqqiiniarnerigalugit iluatsinngisaannassapput. Taamaammat kipparinnerusumik uagut piumasaqarluta aaqqeerusukkaluarpugut alloriarfissamik pitsaasumik inissiffeqarluni. Taava Pia Sofia Gudmundsen. Uanga apeqquteqarusuppunga sooruna nerisassat akitsornerusut, akitsorneruut aamma inigisaq nukissiorfillu akitsornersut oorisiallu taamaaginnartut meeqqallu tapit taamaaginnartut. Nioqqutissat akii amiilaarnaannartumik nunarsuarmi maannakkut akitsupilorujorujussuarput nualluut atuunnerani. Qisuit allaat 300-400 procent, ja, allaallu nanginerusumik akitsorujussuartut inissisimapput, taamaammat nunarsuarmi aningaasatigut ineriartorneq akitigut imaannaanngitsorujussuarmik inissisimaffiuvoq, tamannalu aamma nunatsinnut sunniukkiartornera malunnarpoq, aki qaffasiterput aamma avatangiisitsinni nunarsuarmioqatitta aki qaffarujussuarnera ilutigisaanik nunatsinnut pinngitsuuinnaq suli sakkortunerusumik tamanna sunniuteqqittussaavoq. Taannalu politikkikkut aalajangerneqarnikuunngilaq, uagut oqarnikuuvugut akitsuutit eqqussorneqaqqissanngillat, akerlianik piiarneqartariaqarput. Taamaammat aningaasat pisissutaasinnaanerat akikinnerusumik inississappat, Qallunaat Nunaat kisimi aallaaviunera nunarsuarmi niueqateqarnitsinnut aqqutissiuigutta ukiup ataatsip ingerlanerinnaani aaqqipallassinnaanngitsoq siunnerfeqarluni pilersaarusiorlugu siunnerfigigaanni aaqqitassaq taannaavoq. Aamma Amerikamut niueqateqarsinnaanermi isumaqatigiissummi siunnerfeqarneq pitsaanerusumik nunatsinni iluaqutaanerusumik inissinnissaa aamma aqqutissiuassat ilagivaat, assartuineq pungasissorujussuuvoq piunnaarlugu akikinnerusumik assartuisinnaaneq, eqqarsaatigalugu. Taavalu aamma soorlu Kujataani Tunumut Islandiminngaanniit ila nunarsuarminngaanniit tikinneqartuarami Eimskip umiarsuit atorlugit, ingerlataanik. Taavalu taakku ataavarnerusumik akulikinnerusumik umiarsuarnik mikinerusumik immaqa ataavarnerusumik pajunneqartalernera aamma akini apparsaasinnaapput, kisianni uani inigisamut qaffaaniarnerigaluaq uagut Naleqqaminngaanniit aamma iluarisimanngilarput, aningaasanut inatsisissamut aamma ukiup nutaap aallartinnerani atuutilersumik ukiup naajartornerani aamma politikkikkut aaqqiaginngissutit ilagivaat, kisianni paaseqatigiilluta qaffaassanngitsoq qitiusumi inissiat inissinnikuuarput, aamma kommunip avannaani uagut kommunalbestyrelsimi taamaaliornikuuvugut, kisianni kommunit ilaasa qaffaaffiginikuuaat, kisianni inuit Oorisiami tiguunikku anginerpaartaat inigisaminut atortarpaat, inuuniutissaat killeqartorujussuanngornikuupput. Nukissiorfiit aserfallatsaaliinissamut maannakkut unamminartorujussuarmik inissisimapput. Nalunaqanngitsutut tusagassiuutitigut eqqartorneqaqisumik ungasinngitsukkut Nuummi qamittuullarmata paasineqarpoq nalunaqanngereersoq. Ukiorpassuarni aserfallatsaaliineq ingerlanneqarsimanngitsut Nuummiinnaanngitsut sineriammi pisariaqartinneqartut annertoorujussuaq oqaatigineqaqqipput. Taakkulu aamma qulaajaaffigineqarput unamminartut ilagivaat. Taamaammat aserfallatsaaliineq akissaqartinneqassappat qitiusumik akilerneqanngippata atuisunik aamma qaffaaraatarsinnaaneq aamma taakkartorneqarpoq. Uagut neriuppugut qitiusumiit aningaasat tulleriiaarneqarnera aaqqinneq ilutigalugu pilersaarusiorneqarluni aaqqinneqarsinnaassasoq, akeq qaavatigut iliuuseqqittuarnermi inuit nammassinnaasaat killeqartorujussuummat. Kisianni aamma orsussaq suli atorneqartorujussuuvoq. Aamma orsussaq nunarsuarmi akitsorujussuarpat aamma taanna akinut aamma sunniutissaa politik toqqaannaq aqussinnaanngisarput aamma toqqammaviit ilagisorujussuuaa taamaammat unamminartorpassuaqarpugut. Meeqqat tapii ila aamma taakku aaqqissuusseqqinnikkut arlaatigut nalimmassarlugit ullutsinni naleqqunnerusumik inisseqqinnissat ilagivaat. Taava Vitus Jens Egede. Igaliku. Una aaqqilariarlugu. Aana. Ila teknikkitannguaq suunniaqqitassaagami aamma. Taava Vitus Jens Egede. Igaliku, nunanut alianaattoq aamma. Illuliaq Sikublok, nunatsinnut naleqquttoq, ammaanneqartariaqarpoq. Ila taanna aamma qasseriarluni taava qineqqusaarutaagaluarnerpa. Aatsaat taama periarfissagissaartigaagut nunatta pissarititaanik sioqqanik, marrarnik, qammakkanik, allanillu illuliorsinnaanissat aqqutissiorneqarnissaa. Ujaqqat atornerunissaat. Uanga ila orpippassuaqanngikkaluarluta nunatsinni suna tamaat illoqarfissuit angisuut cementit allallu atugaat qivianngikkaanni qammasissiallu sanaartornerat qiviaraanni qisummik aallaaveqartorujussuuvoq. Kisianni Danmarkiliarutta orpippassuaqartut, aqqusineq sinaat tamaat ujara qaqqaqaraatillu. Killormoortutut iittarami. Taamaammat nunatsinni maannakkut qisuit nunarsuarmi oqareernitsitut akitsorujussuartut inissinnerat soorluuna atorluarlugu nunatta pissarititai maannakkut akikinnerulerlutik inissisimammata aamma aserfallatsaaliinikkut Sikublokkimi suliaqartut takutereernikuummassuk ukiorparujussuit atasinnaaneri aamma illuliup silaannarinnerulluni inissisimasarnerat allallu qiviaraanni tassaagaluarput aqqutissiuassaq pitsaasumik. Kisianni sanaartortitsinermi toqqaasoqartannginnera taanna aporfiusarnikuuvoq. Kisianni maannakkut ineqarnermut naalakkersuisunngortoq Narsaminngaanneerpoq nammineq ilisimasaqarfigilluinnarpaa taamaammat aamma soqutigisaraluit taakku inissisimaffigisarmagit uagut arlaatigut periarfissassiussappat Naleqqaminngaanniit tapersiiumaarpugut kiisami immaqa periarfissatsialak takkuteqaaq Sikublokkip nunatsinnut naleqquttumik akinut unammillertumik sanaartulernissaanut. Niels Egede, Qallunaat Nunaanninngaanniit, aluu, mikrofoni qanilligaangakku, oqalunneq ersarissaarpoq. Okay. Ila ajunngilaq nipaa, ajunngilaq. Nuummi nipaa ajunngilarooq, ukilaa nutaanngilaarami. Taava H. Karl Ove, suliffissaaleqisut uerisitasi, qaammammut akiliullugit pisartakkasi kiisalu ukiut nutaaq aallartikkaangat qaammatit aalajangersimasut sulisarput. Utertoornerussagamik akerlianik ukiup naallugu sulisoq pillarlugu sulivallaarsimammat. Tassa taanna utikajaarneqartuartoq immaqa oqareernittut siuliani taakku inummut ilanngaatit taamatut 48.000 inummut agguaqatigiissillugu oorisarineqarsinnaavoq akileraarutitigut akiliinani. 50.000 missaani suleriarluni oorisiaqarlutik suliunnaaruni taava soorunami 48.000 akileraarnani oorisiarisussaagami taava akiliutigisimasaraluani akileraarutitigut utertissavaat ukiup naanerani nalunaarsuinermi. Akerlianilli sulisimasoq marlunnik suliffeqarsimaguni akileraarnerani nikippallaarsimappat akiligassaannik sinneqartarluni. Taanna oqareernittut naleqqussagassaarpasippoq Islandimiut tassani assersuutigilaarpakka. Taava Mikkel Filemonsen siunissunga sinnerusoq imaluunniit qaninnerusoq eqqarsaatigalugu Kangaatsiaq Rajafabrikki takorloorneqanngilaa. Apeqqutinut pissutigaara ukiorpassuit Kangaatsiap karra allaaneq ajorpoq illoqarfissuaq tassa kilisaatit kalittut ippassaq ulloq ilanngullugu. Ilisarnaq. Suugaamma aamma Upernavimmiut ukiaq taartalerneq ilanngullugu tassami tulleriiaaginnavillutik inissisimasarput aamma Kalaallit Nunatsinni suliffissaaleqiffiunerpaajusumik Tasiilami avatangiisaannik taamannaannaq nunallamiut ilanngullutik aalisartorpassuupput sumiiffik-kaartumillu annertunerusumik iluaqutaasarnatik. Tassa avataasiorneq inatsisaat aaqqissuunneqarsimanera Canadamiut akitsinniittut periusaanik allaarujussuugami taakani sumiiffik-kaartumik iluaqutaasussanngorlugu sisamakajussanngorlugu nunaminnut immaqa pissarititai agguarnikuuaat uagut nunatta karsianut akitsuat aqutigalugu taava isertitaqartut akileraartarneratigut sulisullu akileraartarneratigut iluaqutigineruarput sumiiffik-kaartumik iluaqutiginerunagu. Tasiilami ilaasortaatitaq Immanuel Nuku taannaqqissaaq pillugu apeqquteqaqattaarpoq qanoq aaqqissuussisoqarsinnaanersoq sumiiffik-kaartumik iluaqutaanerusumik inissisimaffigisinnaaneraat. Soorunami aamma kilisaataatillit innarlernagit arlaatigut periusissamik aaqqiinissamik ujaasisussaassuugut. Uani periarfissaasut Kangaatsiaq ila aamma kommuniugallarami ineriartorfiulluni ingerlanikuusoq ilagivaat ila kommunerujussuanngornerit oqartarnerattut Kangaatsiaq taamani taama ineriartornerup ikiallannikuuvoq killeqartorujussuanngornikuulluni taamaammat aaqqissuusseqqinnikkut aamma Kangaatsiap pisuussutaava alanngaisaala annertuumik inissisimasut ilanngullugu tassa inerisaqqittariaqartut ilagivaat. Nuannersorujussuupput tamakku apeqqutit piumut tassa inuiaqatigiit kalaallit silappaarissuugatta avatangiiserput isigalugu nalunngikkaluarparput qanoq inissisimasoq. Ja, tassa apeqquterparujussuit ingerlapallammata qaali piffissaq taamatorujussuit ingerlareerpoq aasiit. Nikkulaat apeqqutigisimasaq qulaaniippoq. Nunaqarfinninngaanniit nassiussisarneq. Apeqquterpaaluugami. Uterfigigaluarpara. Nikolaj. Apeqqutaa tammarpoq. Ja. Imaakkaluarpoq aana. Mamafart nunaqarfinni atuutilerneqartariaqarpoq. Tassa taanna Air Greenland nammineq angallaffiusunik neqeroorutiginikuusaa politikkikkut sulerneqarsinnaanngikkaluarluni kaammattuutigineqaqattaarpoq nunaqarfinnut aamma taamatut periarfissiisariaqartut. Tassa nunaqarfiit aamma pisuussuteqarput sineriammut ulluinnarni nuunniarnermikkut aningaasarsiornikkut aamma akiligassagut nittannginnamik ingerlaarami imaallaat iluaqutiginerusassagaluarpaat taamatut aamma nassiussineq pitsaanerusuuppat. Tassa taakkuupput Pele Broberg angallannikkut qulimiguulimmi ilisimasaqartorujussuunera ilutigalugu angallannermut isumaqatigiissut, kiffartuussinermut isumaqatigiissut taava sananeqalermata helikopterit anginerusut, usisinnaanerusut, taava sila taartarnera aammalu isikkiveeruttarnera aallaavigalugu naleqqunnerusunik qulimiguulinik peqalernissarput kaammattuutaagaluarpoq kisianni pisiarisimasaat taakku usisinnaanerat killeqartorujussuuinerani ingerlaarsinnaanerat killeqartorujussuuvoq taamaammat uggornarpoq angallannikkut assartuisinnaaneq nunatsinnut naatitanik pajoriarlutik utimut nunaqarfiup pissarititaanut tunisimasanik assartuillutik inissiisannginnerat. Kisianni tamakku uniffiginagit ilumoorpoq, immikkoortitaangassat aaqqittariaqartut taakkartortuartariaqakkat ilagisaat. Suli una akinngilat. Beate Sofia Gudmundsen allassimanagulu. Talittarfinnut tuineq. Lars Pele Halsøe nunaqarfinnut. Illuliassat sanasunik sanatitseriarlusi. Illutaarusuttunut tuniniarsigit. Qanoq iluaq. Tassa sanasussaqannginnatta. Unamminartorujussuit taanna ilagivaat assaat sulisinnaasut sanaartornerup iluani. Annertoorujussuarmik nunatsinni maannakkut amigaataapput taamaammat akit qaffarujorujussuarput aamma. Sanasorusia qaffarujussuartut inissisimapput taamaammat sanaartornermi taamatut tunniussiinnartoqartussaalluni inissinnissaq saniatigut uagut nammineq illuliat aqqutissiorusuppagut taava illussulliviit allallu ullutsinni naleqqussaqqittariaqartut aamma atuarfiit kommunit ilaatigut akisussaaffigilersimasaat ukiorpassuarni sumiginnarneqarsimasut aamma ajoqit najugaqarfiit oqaluffiit ullutsinnut aamma naleqqukkunnaarsimasut aamma sumiginnarneqarsimasut amerlasoorujussuit suliassaapput taamaammat unamminartorujussuuvoq qisuk akisoorujussuanngorami sanasut akisoorujussuanngortut tulleriiaarinissamut politikkip killiffeqarnitsinni maannakkut imaannaanngitsorujussuarmik inissisimavugut. Kisianni aamma nalunngilara nunaqarfimmiut nammineq sanagunikku illuliartut soorunami nammineq akiliiqataaffigalugu inissisimaffigalugu tulluusimaarutigalugu inissisimaffigerusukkaanni. Kisianni oqareernittut Naleqqamiut ukiut 30 najorsimagunikku najugarisartik qasseriarlugumi taava akilereernikuugatta pisinnaasariaqaraat. Taava Stephen Silassen, nunatsinni ajornartorsiutit annersaat imigassaq, tassunga qanoq politikkut pilersaaruteqarpisi? Tamanna nunatsinni ingerlalluarnissamut aarriissaarisartoq qanoq politikkikkut aarriiffiginiarpisiuk? Tassa taanna kipparissorujussuarmik isumaqarfigaarput. Tassa nunarsuarmioqatitsinnut kikkunnut sunnut tamanut pigaluarutta imigassaq avatangiisinut ilaavoq. Toqunartutut ilaat nalilertarpaat, ilumoorpoq ajornartorsiuterparujussuit peqqinnissaqarfik qiviaraanni annertunerpaarpaartaat imigassamik aallaaveqartumik inissisimasarput. Imminortorpassuit imigassartorsimasut pisarput toqutsinerit, annersaanerit, eqqissivilliornerpassuillu. Inuiaqatigiinni akisoorujussuuvoq. Kisianni qujanartumik kalaallit pikkorilliartoraluarluta aamma imertariaaserput allanngoriartorpoq. Taamaammat Naleqqamiut uagut taanna orniginarnerutipparput matuseqattaarani ammanerusumik periuseqarluni inissisimaffiginissaa taavalu neqeroorutit pitsaasut akitsuutinik isertitsiffigisaratsigu aningaasarparujussuarmik taakku ilai katsorsaavinnik pitsaanerusumik imerajut ikinnerunissaanut inuusuttut imigassamut atuilinnginnissaanut atorneqarnissaat politikkeqarfigalugu inissisimaffiginerorusupparput. Ammanerusumik periuseqarneq aamma inuit nammineq nammineq kiffaanngissuseqarluni aalajangertarnera aallaavigalugu inissisimaffiginissaa qulaaniit inuit qanoq inuuneqassanersumik inissilluta naalakkersorlugit inissinnata taanna kiffaanngissuseq naapertorlugu ingerlatsiffiginissaa suliassarpassuit unamminartut una ilagivaat. Kisianni ataavartumik oqallisigiuarnissaa pitsaanerusumik qanoq inissisimaneq imigassamik ajornartorsiuteqarneq qiviaraanni 80-ikkunni killilersuiqattaarneq takutippaat iluaqutaanngivissut. Kisianni killilersuiunnaarluni ammanerusumik periuseqaleratta qallunaani uperorartorneqartaqisugut imigassamik atuinerput ajorluinnartoq, maannakkut qallunaani imernikinnerulluta allaat inissisimalersimavugut. Taamaammat taanna qanortoq ingerlaqqilluartut taamatut atueriaatsitsinnut pitsaanerusumik inissikkiartornitsinni. Pernille Lange, sooruna saarulliit akikitsigisut qaleralinnut sanilliullugit? Tassa nunarsuarmi akit tassani niuertut Royal Greenlandikkut akit aalajangersortaramikkit. Kisianni norskit allallu qiviaraanni akitigut pitsaanerungaartumik inissisimavarput, aamma Savalimmiut qiviaannaraanni aamma akitigut avammut niuernermik pitsaanerusumik inissisimaneraat nunatsinnut tuniniaasut avammut niuernerloqqinerani peqquteqarnerput. Maannakkut livernera tamaanga killikkallartariaqarpara. Nunani allani tunngasuni angummersorukkaluarama kisianni nukappiaraatinnguara ilagigakku qiviallattaarluni pilerami. Aallarteqqinnera taamaalillunga sammilaarpassi apeqqutisi aallaaviginerullugit. Ulluni qaninnerni aamma liveqattaqqissaanga, tassani uagut politikkikkut siunnerfigisagut aallarniutigalugit inissisimassaanga aallaaviunerullugillu. Taamaammat qujanaq unnuk malinnaanissinnik tusaqqittassaagut, unnummullu qujanaq.